Sten Renkort ka meie juures. Sten, ole, tule saam lähemale isegi. Oleks enne mängu pakutud viiki, oleks vastu võtnud isegi, aga su näost on praegu näha, et pettumus ikkagi arvestades esimese poole ja tulemust on päris suur. Jah, et enne mängu muidugi Paide väga tugev vastane kolmas koht, et oleks viigi rahul, aga väga kaotusmaitseline viik selles, et ikkagi 3-1 oli mees ja lasime kaks ära lüüa. Et lasime teine poole kuidagi ära surdanud. Esimesel poolel teil nagu kõik toimis, sul Lendal ja ka Mattias Männil on sinu kõrval, et teil oli seal ruumi, saite teha asju nii nagu ise tahtsid, teisel poolel ilmselt tegi Paide omad järeldused ja siis seda ruumi teil enam polnud. Jah, esimene poolel tõepoolest oli väga palju ruumi ja väga palju võimalusi saime ja teine poolek väga ei tulnudki minu arust sellist nii-öelda 100%-list. Et jah, Paide tegi järeldused, aga esimene poolel kasutasime oma võimalused ära. Ja. Kui vaatame nüüd tagasi neli mängu sel ajal Paidega ja Paide mitte ühtegi võitu teie, kest kätte ei saanud, üks võit teile kolm viiki, kõva samm edasi teilt ikkagi? Absoluutselt, sellest kui alguses oleks keegi öelnud, et Paide võtab meilt kolm punkti nelja mänguga, siis ei oleks sellest võttes väga tõsiselt võtnud teda, aga vant. Iseloomustab teie tänavust hooaega ilmselt hästi. Te saate praegu ikkagi nagu mängida, lustida teil ju mitte mingisugust tabelisurvet, mitte midagi peale ei ole. Jah. Naudime igat mängu väga lõus mängida eriti tugevate vastu ja tulemust tulevad ka. Olgu, aitäh sulle ja jõudu!